You need to listen to the scientists to say theirs. My name is Kristin Siil and I'm organizing the event in Estonia. Me ei lähe mitte kuskile, te ei saa meid vaiba alla lükata, meid ära peita, meid ignoreerida. Me tuleme siia tagasi nii kaua, kuni toimub muutus. Olgu me... Eesti noored! Meie oleme Eesti tulevik. Meie otsustest oleneb, mis suunas liigub edasi maailm. Ma õhutan ennast siira kirega suhtuma maailma hoolimisse. Hoolige maailmast, hoolige oma ümbrusest. Meil on vaja lihtsalt inimesi, kes tegelikult peaksid olema meie lastele, meie õdedele, vendadele eeskujuks ja ka näitama, kui tähtis on see, et me mitte ei hooliks ainult endast, vaid ka sellest, mis meie ümber on. Me ei ole saanud seda maailma päranduseks oma vanematelt ja esivanematelt, vaid me oleme võtnud selle laenuks oma lastelt ja lastelastelt. Me tahame tagasi saada seda laenu, et me saaksime selle edasi anda oma lastele ja nende lastele. Me tahame tagasi saada seda laenu, milleks on meie maailm. Te olete väärt maailma, kus te saate hingata õhku, minna õhtul näiteks vanema juures kasvuhoonde või põllule ja nautida maasikad, mis on nii maitsvad ja mahlased. Ja me tahame, et see jätkuks nii, sest et need väiksed asjad teevad meid õnnelikuks. Ja kui meid teevad õnnelikuks asjad ja me oleme motiveeritud, siis me saame ka muuta maailma ja meie emakese loodus õnnelikuks. Meie oleme tulnud siia ja teinud omalt poolt esimese sammu. Me tulime siia, karjume siltidega. Me tulime siia, siis me hoolime ja nüüd me ootame, et teine pool tuleks meile ka vastu. Kas keegi on Kuressaarest? Kas keegi on mõnelt väikesaarelt? Mina olen Kristin, võib öelda, et kliimastreegi algataja Eestis. Nagu ma ütlesin, siis kui ma sellele mõttele esimest korda tulin, siis ma osalt ei teanud, mida oodata. See oli ise ennasest hirmutav ja täiesti väljaspool minu mugavussooni. Ma kartsin kõige rohkem seda, et keegi ei tule kohale, et ma teen ennast lolliks. Aga ainus viis hirmust üle saada on sellele otsa vaadata ja teha seda, mida sa kõige rohkem kardad. Ja sellepärast on mul ülihemalt hea meel näha siin nii palju inimesi, kes saavad aru, et kliimakriis on kriis. Me oleme esimene põlvkond, kes saab aru, et hävitame oma planeeti ja viimane põlvkond, kes saab veel midagi teha. Kliimasoojenemine kui selline on meile teada olnud juba aastakümneid.
meil on juba 70. aastatest olnud selge, et selle põhjustajaks viimasel sajandil on olnud inimtegevus. Me saime sellest aru juba 40 aastat tagasi. Vahepeal on räägitud ilusaid lugusid elektriautodest, rohemajandusest, päikesepaneelidest, aga reaalselt on muutused olnud minimaalsed. Emissioonid on endiselt tõusuteel. Selleks aastaks prognoositakse süsinikuheidete suurenemist veelgi ja meil pole ühtegi seadust, mis seda keelaks. Mida teeme meie Eestis? Me tahame avada uusi põlevkivikaevandusi ja õlitehaseid ning raiume maha rohkem metsa kui kunagi Eesti ajaloos. Oma ahnuse ja lühinägeliku maailma vaatega oleme jõudnud hetkeni, kus meie tegude tagajärjed hakkavad lõpuks oma tõelist palet näitama. Need otsused, mis praegu tehakse, loovad maailma, kus peame veetma oma ülejäänud elu. Meie habras tulevik on teie täiskasvanute käes. Palun, kohelge seda austusega. Kas te olete kunagi mõelnud, milline näeb meie planeet välja 30, 50, 100 aasta pärast, kui me midagi ei muuda? Mis õhku me kavatseme hingata, kui see on saastatud mürkidega? Mis toitu kavatseme süüa, kui põllukultuurid muutuvas kliimas enam ellu ei jää? Ma tahan rõhuda nende inimeste südametunnistustele, kes teevad otsuseid. Ma tahan, et nad vaataksid meile otsa ilma pilku ära pööramata. Ma tahan, et nad ei vahetaks teemat, kui me neile ebamugavat tõtt räägime. Ma tahan näha, kas nad suudavad ausalt öelda, et on teinud kõik, mis nende võimuses, et katastroofi ära hoida. Te ei saa meid lihtsalt vaiba alla pühkida nagu mingit tühist häirivat elementi. Mult küsitakse tihti, et mis see lahendus siis on? Millest me siis elektrit tootma peaksime, kui põlevkivi enam kasutada ei tohi? Ja see tundub mulle alati naljakas, et täiskasvanud paluvad kooliõpilastele kliimakriisi lahendada. Nagu ütles Greta Thunberg, meie ainus soov on tehke teadlastega koostööd.